Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 8 Out. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, de lekor in ganny detere dan simityer Takamaka e lapolis pe fer lanket. Prezidan in adres plizyer size, parmi i rapor TRNUC, profi Air Seychelles e taks lanvironnman ki fek entrodwir lo tourizm, sa pandan en antretyen avek SBC bomaten. E dan Lasanble apremidi, ti annan trwa minis ki ti vini pour koz lo sa size taks lanvironnman ki viziter etranzer i bezwen peye. Touzour dan nouvel, biznes dan tou sekter ek bann lakonpannyen parastatal i ganny enformen lo bann diferan sanzman ki pe al ganny enplimante dan lalwa taks. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Lapolis in kondann en lensidan ki zot in dekrir konman sagrinan, kot lekor de dimoun, en zonm ek en fanm, in ganny detere dan simityer Takamaka. Se bann travayer simityer ki ti vwar sa bomaten e alert lapolis. Lapolis demann manm piblik pour annan respe pour bann defen. Asistan Komisyoner Lapolis, Antoine Denous, i dir ki lapolis pou fer tou son posib pour anmenn sa ki koupab devan lazistis. Ti ver 8 er bomaten ki lapolis ti ganny enformen ki lekor en zenn garson dan son ventenn lannen ek en madanm byen aze ki ti'n antere dan simityer Takamaka in ganny vwar detere e tire dan zot serkey e poze ater dan simityer. Se bann travayer ki travay kot sa simityer ki ti vwar sa de lekor. Sa madanm ti'n antere depi Zanvye e sa garson ti antere Sanmdi pase. Letan nou ti ariv kot sa simityer, nou ti zwenn manm fanmir ki ti'n soke e atriste avek sa ki'n arive avek zot defen. Zot pa ti kapab koz avek nou akoz zot ti emosyonnel. Lapolis ti'n bar larantre pour anpes okenn dimoun, an kontan medya, ganny akse avek sa landrwa. Asistan Komisyoner Lapolis, Antoine Denous, i dir sa ki'n arive dan simityer Takamaka i vreman sagrinan. E aparaman sa madanm, dapre nou konpran, de trwa mwan depi la in antere, sa garson resan, e lekor in ganny kit ater. Ki nou'n vwar se ki sirtou sa garson ti'n ouver son lenz, tir zot dan serkey, met zot ater. E lapolis in konmans en lanket lo la. Nou'n fini retir lekor, lekor i dan posesyon lapolis dan lakaz mor. E lanket pe ganny fer pour determinen lekel ki responsab. E ki nou'n vwar osi, nou'n vwar ki i annan en piramid. Aparaman zot servi blok avek bann latonm obor la menm, ki zot in fer en piramid avek. Ou konnen i annan de bann sitiasyon ki pe arive dernyerman, ki nou vwar bann piramid, ki zot in fer en piramid avek sa bann blok. Mon kapab konfirmen pour dir wi, i annan kat portre. I annan de pour de politisyen. E parmi, i annan Prezidan Larepiblik avek dirizan parti US. Apre i annan de pour de lot dimoun, de lot dimoun ki pa neseserman dan politik. Enn, i paret se Sesel. E sa i laba dan simityer. Lapolis pe fer en lanket, parey mon dir, pour nou determinen. Me i enportan osi ki nou fer resorti ki i malere si se dan sa pei nou'n ariv sa nivo. Swivan serten komanter ki serten dimoun pe fer konsernan sa lensidan, ACP Denous i dir ki napa okenn parti lekor ki manke. Mon le reasir dimoun ki ziska mentnan, nou'n menm pa tro zis lo dan simityer laba lo sin, napa okenn parti lekor ki'n ganny koupe. Sa bann dimoun zot lekor i ankor la, antye zot lekor i ankor la. Me selman i pran bann egzaminasyon pli profon ki patolozis pou bezwen fer pour determinen si i annan vreman i annan ki'n sorti. Ki bann prosekisyon, petet bann kondanasyon pour en tel lofans parey? I premye fwa ki nou ariv sa Sesel, sa i en kestyon ki nou bezwen vwar avek Biro Attorney General, OK, ki pou annan, si i annan okenn lofans lo bann zafer, selman nou pou bezwen etabli avek Biro Attorney General lo la. ACP Denous i dir lapolis pou ranforsi patrol kot bann simityer e demann dimoun pour raport okenn aktivite ilegal e drol ki pe arive. Msye Denous i annan sa mesaz pour bann dimoun ki pe fer sa aksyon. E nou, nou le fer kler avek bann dimoun ki annou et imen. Nou konnen pour dir lontan lisyen ki ti fouye pour tir lezo, ler ki ou'n antere ou lezo anler. Annou pa vin parey. Annou vin parey bann dimoun ki konpran, pour nou respekte dinyite en dimoun ki'n mor. OK, sa pros in anter son fanmir, e in soufer. en soufrans ler i anter son fanmir, prezan ou vin detere, ou tire, ou met li anler, nou pa konnen ki zour, akoz lenformasyon ki nou annan dernyen ler ki bann dimoun in laba se Vandredi. E zot in retournen ozordi, savedir ant Vandredi swar a ozordi granmaten ki sa in ganny arive. Annan dimoun a demande si i fasil pour vwar, non. Kot sa in ganny fer dan simityer Takamaka, kot i ete, menm si ou vin dan car park, ou pa pou vwar sa bann dimoun ti pe fer okenn keksoz. E wi, bezwen en group dimoun ki'n pran letan pour zot fouy de latonm, pour zot tir de lekor, pour zot met anler. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki nou laliny aeryen nasyonal pe fer ase byen. Prezidan in dir sa bomaten dan son antretyen avek SBC, sa ki i fer avek medya tou le 3 mwan pour reponn bann kestyon nasyonal tre enportan pour pei. Letan i ti pe reponn sa kestyon lo Air Seychelles, in fer remarke ki pour premye fwa depi 2016, sa lakonpannyen in fer en profi en pe plis ki 8 milyon dolar. I dir ki sa i reflekte sa bon travay ki lekip Air Seychelles, enkli son board, pe fer. Air Seychelles ti nou priyorite. Ziska nou'n vini konman en ladministrasyon, premye keksoz ki mon'n negosye pour kas sa laranzman avek Etihad, pour fer Air Seychelles retourn pour Sesel, anmenmtan osi renegosye sa ki nou ti dwa Etihad, ki nou'n kapab aranze, bann bondholders, kot nou'n fer en lekonomi plis ki 100 milyon dolar. E ozordi, Air Seychelles pe travay byen. Ofet, mon'n fek sinyen pour ki Kaptenn Benoiton i vin nouvo CEO, i ti par enterim, e Msye Gendron i a vin son Chief Financial Officer. Board li menm li, i dan sa term la ki kot zot pe fini. E la mon ti ava kontan remersye Madanm Véronique Laporte ki'n travay konman, ki'n ganny sa responsabilite konman Chairman Board. In fer en zoli travay e mon felisit li. Me la i dan en lot lanplwa ki kapab vin en konfli. E nouvo board Air Seychelles i ava ganny nonmen. E mon dir avek zot, kontinyen dan sa direksyon kot zot ete, rod bann kontra, ale e fer profi. E sa, ankor enn fwa, i montre nou ki pou dir, letan nou met nou lespri, nou kapab annan sikse. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki i pe esper tou bann rapor lo size Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, sa i enkli bann deba ki'n annan dan Lasanble Nasyonal avan ki i pronons li lo sa size. Me in dir ki i pare pour demann pardon bann viktim ki'n pas devan sa komisyon o non Leta. Mon krwar ki pou dir Prezidan Faure, e i byen ki in fer li, in fini demann sa pardon, e alors, sa pardon in fini ganny fer. Me si i pa ankor ganny fer, a son moman apropriye, mon ava debout e mon ava kondann premyerman sa ki'n arive, mon ava etann en lanmen vizavi bann viktim. Alor pour mwan, demann pardon lo non Leta Seselwa i pa en problenm. E ofet, mon reste ebete letan mon'n swiv serten bann deba, mon pa'n swiv tou, me mon'n swiv serten, kot letan mon antann bann manm e dirizan sa parti ki'n fer koudeta, ki'n anmenn tou sa soufrans, kot dimoun in mor, dimoun in ganny touye, dimoun in al egzile, e menm son dirizan in ganny nonmen konman perpetrator, e menm sa parti in ganny nonmen konman perpetrator, kot zot dir, zot konman en parti, zot pa pe demann pardon. Sa mon krwar i vreman tris, me selman, mwan, mon ava fer li dan son moman apropriye, si i pa'n deza ganny fer. E sa interview avek Prezidan Ramkalawan pou pase taler 9 er lo SBC 1 e i pou repete demen 8 er diswar lo SBC 2. E lo Radio Sesel, sa interview pou pas demen 8 er bomaten. E Prezidan, dan sa interview, in osi dir ki gouvernman pa pe sanz son pozisyon lo sa size taks lanvironnman pour touris e ki lalwa i la pour tou dimoun swiv. I annan bann propriyeter lotel ki ankor pe dir ki zot pa pe anmas sa larzan. I annan ki pe dir ki zot pa pou fors touris pour peye. Dan en sitiasyon koumsa kot dimoun ankor pe refize, dimoun pe pa pe fors kliyan, mon pa konnen si ou bezwen servi sa mo forse, ki arive dan en tel sitiasyon? En lalwa, se en lalwa. En lalwa, nou pa swazir pour nou swiv sa lalwa oubyen pour nou pa swiv li. Sa i en levy pour lanvironnman. E mon riye mwan parfwa letan mon tann serten sa bann manager bann lotel, spesyalman bann Seselwa, ki dir ek ou li pa pe fer kont, ensidswit. Selman letan ou koz ek li, li menm li ki dir avek ou, son lans kot son lotel pe ale, napa en brizan, fodre fer en brizan artifisyel. Kot nou pou ganny larzan pour fer? Gouvernman pa pe bouze lo sa size. Tou lenstitisyon pou bezwen pey, fer zot bann kliyan pey sa taks, e nou kontan la, deza, mon ti a kontan felisit bann lenstitisyon touristik ki pe deza ranmas sa taks. E mon espere ki pou dir tou keksoz i ava mars byen e nou ava kapab apre realize ki lenportans sa ki nou pe fer. Touzour lo sa size levy, nou'n aprann ki annan koze ki gouvernman pe demann propriyeter bann bato ki fer vwayaz ant bann zil pros pour enplimant en levy 50 roupi lo sak tiket. Eski i annan laverite ladan? Non, non. Sa i pankor ganny tabled. Akoz letan in ganny drafte, nou'n war serten fot ladan. I annan serten travay ki pe ganny fer, akoz i annan sa bann fot pour nou korize. Enn bann fot, se bann pasaze etranze ki vin dan cruise ship, pour zot debarke, zot sipoze pey 200 roupi, en passenger fee. Be dan sa SI, letan zot in mete, zot pa'n mete ki pou dir foreign passengers lo bann cruise ships, par egzanp. Aprezan, deswit ou ganny sa lenpresyon ki pou dir tou dimoun bezwen pey 200 roupi. Ou bezwen regard sa. Lafason zot in defini sa 50 roupi, ki pou dir letan ou sorti Mahé pour al Praslin, ou a pey 50 roupi. Si ou pou sorti Mahé, Praslin pour al La Digue, ou bezwen pey en lot 50 roupi. Pa sa lentansyon. Lentansyon e lafason ki'n ganny mete ki pa byen, lentansyon se, i pou annan en passenger fee 25 roupi. So, si ou pe al La Digue, lo ou tiket i ava annan 25 roupi pour ariv ziska La Digue, e non pa 50 roupi, konmsi finalman i vin 100 roupi pour ariv La Digue. E zisteman, i annan trwa minis ki'n met lanfaz ki pei pou bezwen plis larzan alavenir pour redwir lenpak lo lanvironnman. Se pour sa rezon ki gouvernman in entrodwir sa levy ki touris pou bezwen peye pour lanvironnman, levy ki antre an fors depi le 1er sa mwan. In osi fer sorti ki ziska prezan napa okenn siny ki sa levy pe annan en lenpak lo lakantite viziter ki pe vin isi. Sa trwa minis, se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, e Minis Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e zot ti fer en deklarasyon konsernan sa levy dan Lasanble Nasyonal apremidi. Avek plis touris ki vizit nou pei, nou vwar plis lenpak lo nou lanvironnman asosye avek prezans viziter e osi bann servis ki lendistri i bezwen. Pei i bezwen prodwi plis elektrisite, prodwi plis delo pour konsonmasyon e bokou plis salte i ganny prodwi. Me osi, bann lespas natirel i ganny servi plis. Sa i met presyon lo bann lorganizasyon gouvernman, osi bann lorganizasyon non gouvernmantal e osi lo bidze nasyonal. Bann letid resan lo carrying capacity i montre ki i bezwen annan en limit lo lakantite touris ki nou lanvironnman lokal i kapab siporte, me osi ki pou bezwen annan plis lenvestisman dan bann servis parey sewage, elektrisite e osi delo potab. Mon kapab site ki ozordi lenvestisman ki PUC in prevwar pour amelyor sa bann servis lo Mahé, Praslin, La Digue pour 2023 i anviron 875 milyon roupi. Salte i en gro defi nou pei, anvi ki nou lo bann zil kot lespas i manke. Landfill ki'n toultan en solisyon dan lepase, i nepli en bon solisyon ozordi, e nou bezwen anmenn plis solisyon ki donn meyer rezilta. Sa lannen, dan bidze pei, Departman Sanzman Klima ek Lanvironnman in ganny li en bidze 106.3 milyon roupi. Departman Lagrikiltir ki ansarz sekter lagrikiltir dan pei, e alors li osi i bezwen ganny finansman pour fer fas avek lefe sanzman klima, in ganny en bidze 147.9 milyon roupi. Lazans ki zer salte, LWMA, ki son bidze i 270.8 milyon roupi. Komisyon Lenerzi Sesel i annan en bidze 42.7 milyon roupi. E Lotorite Servis Meteorolozi i ganny en bidze 16.5 milyon roupi. Tousala i fer en total apepre 584.5 milyon roupi. Sa larzan pe plizoumwen al ver loperasyon sa bann antite e kontra netwayaz ki LWMA i donnen. Bokou resours in ganny mete dan sa sekter e nou pou bezwen bokou plis a lavenir. Bann sif ki nou pe gannyen lo arrival, e mwan mon get tou le semenn, nou swiv de pre ki avyon ki pe anmennen sorti ki destinasyon. Regarde dan bann semenn ki vini, bann mwan ki vini, konman bann booking pe ete, napa okenn siny ki dimoun pe sov Sesel. If anything, nou kontinyen annan en growth dan arrival. E dapre mwan ki annan, Zen in en mwan ki ba, me la, Zilyet, Out ki monte, nou war i pe monte. E nou pe cruise apepre 7% pli o ki nou ti pe fer lannen pase. So, zis pour mwan reasir tou dimoun ki, kontrerman avek petet konsern ki zot tande pe eksprimen deor, keksoz i pa, pa pou dir osi grav, i pa grav. Nou pa war rezon pour nou panik. Ler mwan personnelman mon ganny kontak, ler mon vizit bann letablisman kot i annan bann viziter la, ki mon toultan interact avek, mon pa'n war en ka kot viziter i dir mwan i en move keksoz. Tou dimoun i apresye sa labote Sesel. Zot konnen travay ki annan pour gard li. Parski i annan bann rezon ki zot swazir Sesel, se sa proteksyon anvironnmantal ki nou annan. Nou sir avek sa, sa bote natirel. If anything, bann viziter, zot felisit Sesel pour mezir ki zot pran. E pour annan plis detay lo sa trwa deklarasyon dan News Extra Zedi. Minis pour Lasante Peggy Vidot in dir ki Minister Lasante, Lenstiti pour Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS, napa kontra avek okenn koudriyez pour koud liniform etidyan NIHSS. Minis Vidot in eksplike ki oparavan, etidyan ti ganny ankouraze pour al kot de koudriyez, me sa in sanze aprezan. Etidyan NIHSS i lib pour rod zot prop koudriyez, me liniform i merit dapre standar ki NIHSS i preskri. NIHSS in entrodwir en nouvo model liniform pour 40 etidyan. Minis Vidot ti pe reponn Private Notice Question demande par dirizan lopozisyon Sebastien Pillay dan Lasanble bomaten. Akoz ki bann etidyan NIHSS i forseman bezwen al kot de koudriyez spesifik pour koud zot liniform? Etidyan, zot aste zot latwal liniform, e zot ki anmenn zot liniform koud, e sa etidyan i osi peye pour sa koudriyez ki li ti swazir pour fer sa liniform. Lekol i napa sa kontra pour fer koud liniform etidyan. Resaman, in annan de koudriyez ki zot in vwar, lekol in vwar e in obzerve ki koud byen bann liniform, me etidyan ti al kot zot zot menm. Sa lannen, lekol in entrodwir en nouvo liniform. Alor, letan bann etidyan i aste zot latwal, lekol in rekomann avek etidyan pour anmenn zot liniform koud laba, pour senp rezon ki zot in war etidyan ki'n ganny problenm avek zot liniform dan lepase, kot liniform pa ti lo standar. Alor, an bonn fwa, zot in fer sa pour bann etidyan pa bezwen aste latwal pli tar pour rearanz liniform ki pou zis ogmant zot depans. Latwal liniform kot NIHSS i 100 roupi par met. 100 roupi pour kor, 100 roupi pour zip. Savedir i fer 200 roupi. I annan etidyan ki en pe gro, E zot, zot bezwen plis ki 2 met. Eski NIHSS pe mazin reviz sa pri liniform ki 100 roupi met? Mon ava zis dir Lasanble, be mindful of the scope of question ki koz lo laranzman koud liniform. Me selman pour kestyon klarite, nou ava zis dir Minis clear sa enn la. Mon konpran pour dir toultan latwal liniform NIHSS in dan sa pri 100 roupi par met. Me konman ou'n demande si nou kapab revize, parey in ganny dir, kestyon pa ti lo kou latwal, e alor nou pa'n regard sa, me nou kapab regarde. Touzour dan Lasanble, bann reken ki'n antre dan park maren Port Launay in vin la pour met ba, e dimoun pa merit enterfer avek zot mouvman. Sa i komanter ki Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in fer dan Lasanble. I ti akonpannyen par Sef Egzekitif Lotorite Park e Zarden, SPGA, Alan Cedras. Minis Joubert ti pe reponn en kestyon irzan demande par MNA Port Glaud, Egbert Aglae. I ti anvi konnen ki mezir ki an plas pour asir proteksyon e sekirite manm piblik e touris swivan prezans reken dan labe Port Launay. Swivan notis prezans reken dan labe Port Launay, eski Minis i kapab eksplik sa Lasanble, enn, ki prekosyon piblik i devret pran e ki bann mezir departman konsernen pe met an mars pour asir proteksyon e sekirite manm piblik, ensi ki nou bann touris? Enportan fer resorti, Mr Speaker, ki reken i en predater ki a latet lasenn alimanter, ki fer ki tre enportan pour gard sa balans dan ekosistenm lanmer. Alor, son prezans dan park maren i toutafe normal e i en lendikasyon ki sa ekosistenm i kapab siport en tel zannimo. Me ler ki bann reken i ariv tre pros avek lans, i kree en risk konfli avek piblik ek viziter. SPGA napa okenn lentansyon pour lapes oubyen touy sa bann reken, espesyalman bann ki trouve dan park maren. Si i ganny vwar neseser, SPGA pou konsilte SFA avan ki okenn desizyon i ganny pran lo sa bann reken ki dan sa bann landrwa. Lotorite i kapab konfirmen ki sa se bann bull shark, ouswa parey mon dir, i apel reken gro latet an Kreol, e osi tiger shark, ki an Kreol nou apel demwazel, ki'n ganny apersevwar dan labe Port Launay. Sa i bann lespes reken ki ganny konsidere konman danzere e agresiv si zot ganny provoke, e ki zot kapab vin en danze pour bann dimoun dan park. Pour lenformasyon, nou annan en group rangers ki baze Baie Ternay Port Launay. Nou pou ranforsi avek ankor en bato dan labe Port Launay pour fer sir ki sa sirveyans i ganny fer de fason efikas. Me nou annan bokou partner ki nou pe travay avek. Nou annan SMSA, SFA e osi lotel Ephelia. E sa i kapab permet nou kordinen e si i annan okenn danze nou kapab alert piblik. Minister pour Lanplwa ek Zafer Sosyal i dir ki benefis lasistans dezabilite pa depan lo laz, me plito lo kondisyon medikal en dimoun. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti presize ki se en board medikal ki determinen ki kalite lasistans e pour konbyen letan ki en dimoun ki pe viv avek serten dezabilite pou gannyen. I ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal sorti kot manm elekte pour Anse Royale, Sylvane Lemiel, lo sa size. Eski Minis i kapab enform sa Lasanble akoz ki ler en zanfan ki pe viv avek en dezabilite e ki'n ganny en lasistans dezabilite depi ki i ti ankor pti, ozordi ler i ganny 18 an, sa lasistans i arete? Ou ava note ki nou statistik i endik ki depi laz 18 an a 34 an, i annan 1668 benefisyer lo sa benefis pour mwan Avril 2023. Sa i konfirmen ki i annan zenn ki annan 18 an lo sa benefis. Nou kapab dir ki laplipar sa bann zenn pe ganny sa benefis depi zot lanfans. Osi, zis pour lenformasyon Lasanble, i annan 1467 benefisyer aze depi 36 an ziska laz 63 an. Sa i zis pour endike, Mr Speaker, ki sa benefis napa nanryen pour fer avek laz, me plito avek kondisyon medikal sa benefisyer, e se en medical board ki desid konsernan sa benefis. Sa lasistans in koupe, e sa dimoun ki anploy zot, Mr Speaker, i dir ou ki sa zenn, menm si i pe travay dan zot latelye sarpantye, zot pa pe kapab donn tou. Bann zenn 18 an montan ki'n ganny tire lo sa lasistans, konbyen egzakteman ki zot in tire ziska ozordi? Kot ASP, i sa ki i vin kot nou, ki ganny preskri par Minister Lasante lo sa board medical ki pou dir nou what to do. I kapab annan bann ka spesifik kot zanfan i kapab kontinyen annan en minor disability, me selman zot ganny difikilte pour ganny aksepte dan travay. E sa i vin en pti pe diskriminasyon. Sa bann manrmay napa bann landrwa kot zot kapab ganny proteze pour zot devlope. E sa i an deor board medical. Nou statistik ti montre nou ki i annan bann zanfan ant 0 a 15 an, i annan 176 zot an tou. Epi bann zanfan 16 a 18 an, i annan 63. Me bann ki'n ganny tire pour sa lannen, nou napa sa figures. Komisyon Reveni SRC i kontinyen avek son kanpanny ledikasyon, sa fwa si i zwenn avek sekter prive ek bann lakonpannyen paraetatik pour entrodwir zot avek bann nouvo form ki anplwayer pou servi dan lavenir pour fer antre lenformasyon travayer. Sa rankont ti fer bomaten dan lasal konferans SCC, kot SRC ti osi adres bann lezot lobligasyon taks ki relye avek taks lo saler, osi byen ki taks ki aplik pour travayer etranze. Sa kanpanny i swiv bann lamannman ki'n annan dan lalwa taks lo saler ek benefis non-moneter sa lannen. Bann endividi ek reprezantan biznes, ensi ki reprezantan sorti kot bann lakonpannyen parastatal, ti bann ki SRC ti'n envite pour sa enn latelye bomaten. Bi sa latelye ti pour familyariz bann dimoun ki fer peyman taks avek bann sanzman ki'n annan dan lalwa taks e osi bann diferan form ki SRC pe al entrodwir. Sa ti fer atraver plizyer prezantasyon kot partisipan ti apre kapab demann kestyon. Direkter pour Servis Taks, Gayatri Andre, ti adres bann sanzman dan lalwa saler ek benefis non-moneter, income and non-monetary tax, ki en taks ki gouvernman i anmase lo saler bann travayer. Sa taks i tire lo saler de baz e osi lo bann benefis ki anplwayer i donn son travayer. I responsabilite sa anplwayer to make sure i annan en payroll ki ganny submit, i met tou detay son travayer, i pey son taks dapre lalwa. I annan de kalite rate. I annan rate pour citizen, savedir Seselwa, i ganny li sa premye bracket, 8555 roupi 50 sou, i 0 poursan. Tandis ki ler ou pe gete en non-citizen, ki nou pe dir ki pa en Seselwa, en expat, li son rate i diferan, which is i pa gannyen, i pa benefisye sa 0 poursan parey en Seselwa i gannyen. Par kont, nou annan anba nou lalwa, kot i annan serten pei ki'n siny lagreman avek Sesel, ki nou dir sa Double Taxation Agreement, si i annan serten sa bann expat ki sorti dan sa pei, dapre nou lalwa, ki'n isi Sesel pour plis ki 6 mwan, i pe travay isi Sesel, li osi tou i pou benefisye sa tax rate parey en Seselwa i gannyen. Savedir lo sa premye 8555 roupi, lo sa setyenm mwan, mon kapab dir, ki pou benefisye sa citizen rate. Pour benefis non-moneter, parey lakaz ek manze, in annan sanzman dan lalwa ki fer ki aprezan anplwayer pou bezwen pey 15 poursan olye 20 poursan. Withholding tax i osi aplik pour dimoun ek lakonpannyen ki dan servis divertisman, ki zot, zot bezwen pey taks lo en to 5 poursan ki aplikab lo sa peyman. Nou annan en specific form in place ki as and when i annan sa peyman. I pa en peyman tou le mwan li. I as and when i annan sa servis ki ganny donnen, i en lump sum amount, i vin lo sa gross amount, sa poursantaz i aplikab, i ganny remit to SRC. Sa bann sanzman ki pe ganny entrodwir dan payroll pa pou afekte kalkilasyon, me i anvizaze anmas plis lenformasyon lo travayer lo lapar SRC li menm e osi pour Fon Pansyon ek Biro Statistik Nasyonal. Sa bann lenformasyon parey lo zanr ek pozisyon en travayer, Madanm Roseline Nepati i dir pou ed gouvernman dan lefitir pou pli byen fer bann polisi. Madanm Nepati i direkter pou polisi ek progranm compliance kot SRC. I dir ki bann lamannman pe fer par faz. Premye faz i konpri sanzman dan form payroll ki pou pran lefe sa lannen. Faz 2 ki pou pran plas from Zanvye 2024, kot nou'n vin lo en lagreman avek pansyon pour ki en dimoun ki pe fer peyman, en taxpayer, ki li i annan peyman tax pour fer lo kote zot employees, as well as pansyon, kot nou pou ankouraz zot pour zot vin fer sa peyman lo portal SRC, e la sa payroll pou cater pour toulede lazans, SRC as well as pansyon. So pour en taxpayer, ler i pe vin submit son payroll, otomatikman i pe submit en payroll ki pe al kot toulede lazans at the same time. SRC pe osi aret servi sa ki zot apel the Business Activity Statement Form, ki en form ki dimoun i servi ler i pe fer peyman tax. Alor la nou annan en nouvo return ki nou pou entrodwir pour Tourism Marketing Tax. Apre osi nou pou annan en nouvo return pour bann dimoun ki lwe lakaz oubyen akomodasyon on a long term basis, ki zot pey tou le mwan. Nou pou annan en return pour zot osi, kot zot pou deklar larzan ki zot in resevwar tou le mwan avek peyman ki zot pou bezwen fer. Sa latelye ti dir pour 2 erdtan e dimoun ti kapab swiv live online. Senk dimoun in ganny transporte lopital Anse Royale pour swen medikal an rezilta en aksidan ki'n arive Takamaka, kot zot transpor in tonm anba semen. E konsernan sitiasyon Sid Kore, kot kondisyon letan pe menas en rezyon kot bann scouts, parey zot in tande dan nouvel an bref, sorti atraver lemonn pe kanpe, i annan en kontenjan nef scout Seselwa laba. Zot aze ant 14 a 17 an, me nou'n aprann ki zot sen e sof. Sef Komisyoner Lasosyasyon Scout isi, Betty May Sofa, i dir ki sa bann zenn i byen, menm si en vag lasaler i parfwa en gran defi pour zot. Lasosyasyon Scout, osi byen ki bann paran, i an kontak avek zot. Etan done ki en siklonn pe aprose, kontenjan Scout Seselwa in ganny transporte dan en lokasyon kot zot sen e sof. Nou'n ariv a lafen nouvel. Dan ankor en pti moman, nouvel sport avek Jefferson, e en rapel ki sa interview ki zournalis SBC in fer avek Prezidan Wavel Ramkalawan pou pase taler 9 er, pardon, lo SBC 1. Mersi pour ki'n swiv bilten, pas en sware agreab, pou swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.